صباح النور. مبروك علينا هاد الشتا، الله يدخل علينا بالصحة والسلامة. Alors, la vidéo d'une patiente, on a fait un full face, c'est-à-dire un rajeunissement global du visage. Il y a beaucoup de questions, beaucoup de messages qu'on reçoit et les gens cherchent une explication. Alors, on a rajeuni le visage, oui, effectivement, mais en associant plusieurs techniques et c'était sur plusieurs séances. Donc, on a commencé par un laser photo, on a de resurfacing. Après, on a fait l'enzymothérapie, le PB sérum Lao. Après, on a fait le radius pour redessiner son ovale et son menton et stimuler le collagène. Et après, on a fait le endolyse photona, qui est le laser qui se fait sous la peau, d'accord. Et après que braquer l'endolyse diala, ils sentait plus de douleur, il n'y avait plus de dents. On a fait le cancer rainbow pour lifter tout le visage.